Miattamde 6 baji minit 8-ona kangkang miattam cha·kuja, da·osa bijak song·enga mo. Bijak da·osa song·enga. Ia na·songna mesokatenga. Ia da·osa bijakrang gitenga mo. Da·alde anga cha·na sikani gimin do·o i·ching kapenga mo. I·ching kapenga. Minangna am·engjok, na·simangna mesokatgen. Ia. Chi da·o tipatimingna. Indakodemo da·o i·ching jime on·a anga. Do·o i·ching kapako da·o cha·gen, iako chi tipatimingde de·o naignok anga. Da·o minangna am·engjok. Na·songna mesokatenga anga ia. Da·alde 6 baji minit 8-ona cha·kuja mo. Ia mande song·na changjani gimin an·tangsa anga song·enga. Ia song·na changja. Ia burigipachim indiba song·na changja. Indakoba an·tangsa song·engjok anga. Cha·nasa cha·na. Cha·nade nildatare aro bede. Ia nibo ia mande ka·ongja. Bijak song·na changja, ia angko song·mitaina, anga da·o song·atenga. Ia niatchimbo. Ku·keng wakeng. Daksima iamo charani gitingan dingtangja bede. Ia me·chikde kam ong·ja mo. Da·o anga an·tangsa bijak song·engjok. Mai dakgen. Cha·na sikatangko da·osa song·e cha·enga angade. Saobarangde miattam cha·esa radaldal roenggnok mo. Angade da·osa ka·sinsin suko ong·pile cha·e roaignok. Ia. Minangengaha. I·ching bang·pet on·jok mo. Similjok. Cha·ruruna sikaignok. Ben kaltingja, ga·suplea song·jok bede. Lekin ku·keng wakeng dakaia song·atoba song·na gongja, ina an·tang anga song·srangjok. Kari suda pichapiha, beni an·chiko chikchipiha, chikchipatiha, lamala chiri song·konga. Bijak song·na 6 baji-ona kangkangba cha·kuja mo, da·osa cha·na am·enga. Attao na·songa cha·jako mesokataignok, iano dontengana video-kode.